Oke, selamat pagi. Ini saya jual toa ya, toa sirine buat di mobil. Hanya menjual, tidak menerima instalasi. Do it your own risk. Jadi saya hanya menjual. Gunakanlah dengan cermat dan bijak ya. Saya tidak tahu mengenai hukumnya. Yang pasti ini ada sirinenya dan ini modulnya. Ini 100 watt ya. Tuh, tipenya seperti itu modulnya. Kita tes suaranya. Volumenya gedein dikit. Kecil-kecil aja ya suaranya ya. Ya, seperti itu. Speaker untuk ngomong tinggal pencet ya. Tes 1 2 seperti itu aja. Dijual murah, nggak mahal ya. Kalau Anda minat boleh, atau Anda mau beli sirinenya saja juga boleh tanpa modul ya. Nah, ini speknya di sini tertulis. Speaker barang lama memang, tapi kualitas masih bagus ya, saya jamin. Jadi saya ada 1 dus nih. Nah, ini saya keluarin 1 ya demonya. Bisa dikencengin bisa. Ini kita fullin kenceng ya. Tuh. Oke, terima kasih. Satu paketnya terdiri dari sirinenya, ini mic-nya buat cuap-cuap, ini modulnya. Saya jual pisah-pisah juga boleh. Anda mau beli ininya doang bisa, beli modulnya doang bisa. Harga murah, nggak mahal, 350.000 saja. Sirine ya, toa buat pasang di mobil. Saya cek di Bukalapak yang jual sirine begininya aja harganya ada yang 500, ada yang 600, ada yang jutaan ya. Apalagi mereknya Wellen ya. Memang Wellen mahal saya tahu, tapi ya ini buatan Cina, mereknya Type R. Oke lah ya. Kalau Anda berminat bisa WhatsApp saya atau nanti saya pasang di Bukalapak. Memang ini agak berat ya. Jadi kalau ongkos kirim agak mahal, 5 kg kenanya ya. Karena ininya berat banget nih ya. Oke, terima kasih.